Herkese merhaba. Bugün size kış ayları için inanılmaz önem taşıyan öksürüğü anında kesecek mucize bir tarif yapacağım. Çok basit, evimizde olan iki malzemeden yapacağım. Basit ama çok etkili bir öksürük iksiri diyorum ben. Gerçekten iksir gibi öksürüğü anında kesiyor. Bunun için bu şekilde orta boy bir turp kullanacağım. Turbumuz siyah turp olabilir. Şu renkte mor ya da kırmızı turp diyorlar. O renk olabilir ya da böyle beyaz bir turp olabilir. Yapılışı çok basit. Yani burada göstereceğim gibi bu şekilde turbumuzu aldık. Dış kısmını yıkıyoruz. Asla ve asla kabuğunu soymuyoruz. Şimdi burada biraz uzantısı var. Bunu sadece gördüğünüz gibi birazcık kısaltacağım. Şu şekilde. Tamamen böyle kesmiyorum, şu kadarcık. Sadece şu baş kısmını şu şekilde aldım. Bunu kapak olarak kullanacağım. O yüzden atmıyorum. Dolma oyacağı ile orta kısmını oyacağım. Bu şekilde çıkarıyorum. Şu dip kısmı asla delinmiyor. Ama şu şekilde görüntüleyebiliyorsak eğer biraz daha netleştireceğim. Şu şekilde oyuyoruz. Şöyle göstereyim. Yani dibe yakın ama asla patlatmıyoruz. Dolma gibi düşünün. Genişliğine siz karar verin. Çok geniş olmasına gerek yok. Yani 2 ya da 3 yemek kaşığı olması yeterli gelecektir. Bakın bu şekilde asla dibine delmedim ama dibine de çok yaklaştım. Bu şekilde şöyle içerisine oturacak şekilde oturacak şekilde bir bardağımızı aldık. İçerisine oturtturduk. Buralardan balın sızma ihtimaline karşı ben altına kase de koyuyorum. Şimdi bu turbun içerisine bal dolduracağım. Oymuş olduğumuz turbu bardağın üzerine yerleştirdik. Bardağı da kaseye. Şu an içerisine bu şekilde gördüğünüz gibi bal dolduruyorum. Dediğim gibi turbu çok geniş bir şekilde soymamıza gerek yok. Biraz daha koyacağım. Bu şekilde doldurdum içerisine. Şöyle göstereyim size. Bakın içerisinde görünüyor herhalde. Daha sonra önceden oymuş olduğum, kesmiş olduğum başlığını kapak vazifesi görmesi amaçlı bu şekilde kapattım. Bu şekilde dediğim gibi altına kase yerleştirdim. Bardağın üzerine yerleştirdim turbu. Bu 12 saat bu şekilde bekleyecek. 12 saat sonra da size neler olduğunu göstereceğim. Turbumuzun içerisinden akan balı göstereceğim size. Bakın, görüyorsanız şu görmüş olduğunuz sıvı bir yemek kaşığıyla tüketilecek. Aynı zamanda daha sonra içerisinde koyduğumuz bal bu şekilde, bakın zaten o da sıvılaşmış bir şekilde. Onu da içiyor çünkü o da zaten hani içerisinde 12 saat bekledi. Bu şekilde altında sızanı da içirebilirsiniz ama ben içindekini de içiriyorum. Mesela biraz sonra tekrardan bir turp daha oyacağım. Onu da akşam içireceğim. O da gene 12 saat bekleyecek. Şu an sabah olduğu için. Onu da akşam tekrardan içireceğim. Yani bunu mesela 5 gün
sabah akşam olmak kaydıyla dediğim gibi 12 saat mutlaka bekleyecek. İçerisinde damlayan bu şekilde bardağın dibindeki sıvıyı ve içerisindeki turbun içerisindeki balı tüketiyoruz. İnşallah öksürüğe birebir denenmiş bir tarif. Çok da lezzetli, tadı da kötü değil. Çocuklarımızın da severek tüketebileceği güzel bir tarif. Herkese şifa olsun.